Stop, stop, monsieur le président, au moins tirez à blanc. Stop, stop, monsieur le président, ce ne sont que des enfants qui Saɛid Kessas d mmi-s n At Xelfun, iwumi qqaren diɣenni Ceɛbet Lɛamer. D yiwen unaẓur i d-issufɣen deg umecwar-ines tlata tesfifin neɣ les albums. Amezwaru deg-sen yeffeɣ-d deg 1992, iwumi isemma Acu i nettnadi. Wis sin deg useggas n 2000, isemma-yas Cfiɣ i wass. Ma d aneggaru yeffeɣ-d di 2013, isemma-yas Los Sordos. Los Sordos neɣ Iɛeẓẓugen. Nemlal-d Saɛid Kessas di Buzgan, nesteqsa-t-id ɣef leqdic-ines, ɣer wanda yessaweḍ, ɣef wamek i yettwali tilufa n yidles, ad t-id-nsel. Yella l'album-ayi i xedmeɣ 2013, mumi semmaɣ Los Sordos, Iɛeẓẓugen, ce qui signifie Iɛeẓẓugen, anda s-qqareɣ, nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s iblaḍen. En espagnol, diálogos con sordos, guerra con las manos, he perdido mis sueños. Atagi, ad ttɛeddayeɣ. Acu i tɣennaḍ s l'espagnol? Akka, tura nella nxeddem s teqbaylit, ncennu s teqbaylit i Yimaziɣen akk fehmen-tt akk. Tura yewweḍ-d lawan, tamaziɣt ilaq ad tt-nessufeɣ berra, ilaq ad tt-slen anda nniḍen. Amek ara tt-tessufɣeḍ tmaziɣt ar berra s l'espagnol? Akken ad tt-fehmen leǧnas wiyaḍ. Donc ad fehmen l'esprit kabyle. L'esprit kabyle, acu nesɛedday, la culture kabyle, le mouvement kabyle, akken ttɛicin Leqbayel, acu ten-ixuṣṣen. Beaucoup plus xedmeɣ f la revendication, f la revendication. Donc, le message ilaq ad yaweḍ anda nniḍen, parce que ma yeqqim dayi kan deg la Kabylie, non, ilaq la communauté internationale, ilaq ad slen akk. D acu i d-tenniḍ i taɣect-akini s tespagnol? Yella yiwen upassage anda i d-qqareɣ, voilà, nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous voulons sortir du néant, nous ne sommes pas des vagabonds. Stop, stop, monsieur le président, ce ne sont que des enfants qui crient liberté, droit et démocratie, la nleḥḥu ur iban sani, où va le pays. Tayi, généralement, sur les étudiants réprimés deg les marches winat. C'est-à-dire même, tura newweḍ à un point anida les étudiants neɣ ɣran neɣ qqimen qrib, il y a pas de différence. Ad ɣran, les diplômes, qqimen deg uxxam, c'est ça, c'est ce qui m'a poussé ad d-cnuɣ akkaya. Yella yiwen, un autre couplet, anda s-qqareɣ: ur zmir ara nettut, kul mi ara d-taweḍ tafsut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, nɣan-as mmi-s zdat n uxxam-is, wid ineqqen banen, ass-a nzan ula d atmaten, aṭas i ggujlen, Kenza d yiwet seg-sen. Akupli akk tfehmen, ufiɣ-t-id ɛennaɣ. Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. Acḥal n tuɣac i yellan deg l'album-akini? L'album-ayi deg-s setta n tezlatin, yiwet xedmeɣ, c'est un remix, c'est une chanson en 2000, j'ai fait la reprise, la remix tura. En même temps, llan trois musiques instrumentales, d lmusiqa weḥd-s, c'est une musique country music, deux chansons, c'est deux chansons rock, j'ai extrait les musiques-nni, ɛla xaṭer aṭas i sent-yeslan, ɛeǧbent-asen, nnan c'est des belles musiques. Alors, xedmeɣ-tent-id akkenni, ma yella lbeɛḍ ur s-teɛǧib ara la voix-inu, meqqar ad iḥbes lmusiqa. Voilà. Ḍulem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, Lafem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Gullen fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali. Lafem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerruj. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerruj. Laqi ad iliɣ d anaẓur, awal ur yeqqaz ur yettruẓ. Laqi ad iliɣ d anaẓur, awal ur yeqqaz ur yettruẓ. Ɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Cfiɣ i 80, d aseggas imeḥbas. Ɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Tafsut taberkant, d aseggas imeḥbas. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Ad d-tiniḍ par rapport à leqdic, icennayen, inaẓuren dagi i tmurt n Leqbayel, ar wanda ssawḍen? Je pense qu'il y a un problème immense. Il y a ugur d ameqqran au niveau des maisons de la culture. La programmation, il n'y a pas une justice sur la programmation. Llan ttfavorisent beaucoup plus la chanson akka, la danse n tmeɣriwin akka, ils favorisent beaucoup plus ayen akka. Encore, c'est malheureux de voir par exemple que à Tizi Ouzou, au lieu de nous faire appeler nekkni, xedmen ṛṛay, ttawin-d anda nniḍen, ttawin-d akka, alors que les chanteurs de la Kabylie déjà ṭṭuqten, on est en chômage, neɣ kina en chômage. Durant toute l'année, aseggas ad fken deux galas de la Maison de la Culture, c'est très très peu. Alors que llan wiyaḍ ttaken-asen aṭas les galas. D'ailleurs, on a même pensé, nekk d kra n les artistes, pour protester, ayen, on est déjà en concertation akkaya, akken ad nruḥ la Maison de la Culture, on va faire quelque chose akka, pour prendre en considération le problème-agi. Parce que ur ken-id-ɛerḍen ara daymen, neɣ amek? Ur d-ɛerḍen, pas vraiment, awa. I dagi. Ɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Cfiɣ i 80, d aseggas imeḥbas. Ɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass. Tafsut taberkant, d aseggas imeḥbas. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Ugin s lebɣi-w ad tmeǧǧiɣ, riɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. S lebɣi-w ad tmeǧǧiɣ, riɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-im. Xas akken d kemm rǧiɣ, i wass yid-m ur tezhiɣ. Xas akken d kemm rǧiɣ, i wass yid-m ur tezhiɣ. Qebleɣ ad ɣabeɣ ɣef wallen-im. twaliḍ ur nerbiḥ, am kemm am nekkini. Kemmel-as kan i wejriḥ, ddnub-nneɣ deg iri. Twaliḍ ur nerbiḥ, am kemm am nekkini. Kemmel-as kan i wejriḥ, ddnub-nneɣ deg iri, ddnub-nneɣ deg iri. I dagini, anda nniḍen, ulac akka anda ara tecnum, ad txedmem les galas, neɣ? Si nxeddem, am par exemple, nekkini xedmeɣ Bumerdas akka ciṭuḥ, Tizi Wezzu ciṭuḥ, akken hna, mačči aṭas akka. Ur ẓriɣ ara, llan ma d tigdi. Yella, de toute façon, yella un favoritisme, llan kra, masalan, des privilèges akkaya, balak ça vient du haut, balak ur ẓriɣ ara amek akkaya. Balak d kunwi ur qdicen ara ɣef yiman-nwen. Awah, nettkel deg la maison de la culture, nettkel nezzazzel pour la programmation, toujours rien. Toujours, toujours rien. On insiste déjà akken ad k-d-fken un gala, wala ɛyiɣ deg la maison de la culture nekkini, ad truḥ la maison de la culture, truḥ, j'insiste akka, akka. Yiwen ad k-yini llant tisbiwin. Amek akken qqaren, win yebɣan ad ineɣ, ad ineɣ, yiwen ad k-yini iṣab dayen akka. Il trouve toujours des prétextes pour nous liquider, neɣ akka, ya. Et on fait, c'est timidement, quoi. Mais nekkni, zemreɣ ad k-iniɣ ccɣel, am akken lfenn-aya ccɣel ur d-yewwi ara. Ur d-yewwi ara nxeṣṣer, nettru sɣur-neɣ akka-ya, mais simplement ɣur-neɣ, c'est-à-dire, am akken on a un contrat moral envers nous-mêmes, envers notre public i ɣ-iḥemmlen, les fans-nneɣ, wid i ɣ-yettabaɛen, c'est un contrat moral, ilaq ad nexdem lmusiqa, ilaq akka-ya, envers nous-mêmes, bien sûr, tani, akka. Akken ur neqqar ara azekka belli je ne suis pas allé jusqu'au bout. Diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. Nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous ne sommes pas des vagabonds. Nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous ne sommes pas des vagabonds. Nous ne sommes pas des vagabonds. Stop, stop, monsieur le président, au moins tirez à blanc. Stop, stop, monsieur le président, ce ne sont que des enfants qui crient liberté, droit, démocratie, Lḥuri Bensani, où va le pays ? Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Luchamos por libertad. No soy Che Guevara, no soy Pancho Villa. Vivo en África, al norte de África, Numidia, las Canarias, el país de Massinissa, elle passe de Massinissa. Ini-d kan, Saɛid, acḥal i lweqt i tebdiḍ lfen keččini tura? Nekkini, lfen bdiɣ-t akk ifennanen akka, parce que nekkni ccɣel lfen ur t-qqar ara bdiɣ-t akka, parce que ccɣel de naissance akka, lɛebd déjà il sent belli il est artiste, akka. On est artiste, on devient pas artiste. Tayi yiwet. En même temps, nekkini, j'ai pris conscience déjà, j'ai pris conscience deg les années 80 avec le mouvement berbère, j'ai pris conscience dinna, ça m'a touché. J'ai vu qu'il y a des événements, il y a, par exemple, un exemple, ce qui m'a marqué, Kamal Amzal, asmi t-nɣan Ben Aknoun. Quand il a été poignardé, j'étais tout près, hein, c'est-à-dire, ça m'a marqué, l'événement, ça m'a beaucoup marqué. Umbeɛd, ruḥ, iɛedda lweqt, iɛedda lweqt, j'ai commencé à écrire akka cwiya. En 92, 92, i xedmeɣ l'album-inu amezwaru, anda i qqareɣ-as d acu nettnadi nekkni s warrac. En 2000, xedmeɣ un autre album, qqareɣ-as Cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ, cfiɣ i wass deg ubrid ttewteɣ, wwin-iyi ssnasel deg ufus, steqsan-iyi ansi d-kkiɣ. Tayi, amek, ayen i s-qqareɣ akka, parce que ma d-uɣaleɣ ɣer 80, cfiɣ yiwen ubrid, j'ai été menotté, ufiɣ-d iman-iw deg le commissariat, c'est toute une histoire akka. En 2013, umbeɛd, je commence, asmi kecmeɣ deg ubrid-ayi n ccna, je commence à avoir des problèmes, parce que la xedmeɣ dans un corps constitué akka, je commence à avoir des problèmes, j'ai dû arrêter, temporiser seg 2000 ḥebseɣ. Sinon, je serais viré lxedma, et cetera. Je commence à avoir des problèmes. J'ai dû temporiser seg 2000, arma 2013-ayi, j'ai repris, xedmeɣ l'album-ayi Los Sordos. Los Sordos, nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen. D acu i d isem-is akka, Los Sordos? Los Sordos d Iɛeẓẓugen. Qqareɣ-as diálogos con sordos. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen. Les sourds, neɣ amek? Les sourds, ih. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen. Diálogos con sordos, guerra con las manos. Nxeddem lgirra s ifassen-nneɣ. Guerra con las manos, he perdido mis sueños. He perdido mis sueños, j'ai perdu mes rêves. Donc, diálogos con sordos, guerra con las manos, he perdido mis sueños. Ma s-d-ɛawdeɣ, nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s iblaḍen, tagrawla s iblaḍen. Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s yiblaḍen, tagrawla s yiblaḍen, tagrawla s yiblaḍen, tagrawla s yiblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. On a lutté pour nos droits. Amek i tɛelmeḍ taspenyulit-agi tura keččini? Les années 80, on avait beaucoup, on était déterminés à faire des choses, à aller vers l'avant akkaya. J'ai eu l'occasion, lliɣ xedmeɣ di Alger. Et j'ai suivi des cours dinna au consulat de l'ambassade, waqila pendant une année, neɣ acḥal akken, mais ça s'est très, très bien passé. Et ben, seg imiren ar ass-a, ufiɣ, c'est-à-dire, win ad yeɣren ḥaǧa, neɣ ad yeḥfeḍ ḥaǧa, neɣ ad yesɛu un diplôme, ur yeqqar ara les diplômes-nni je l'ai pour rien. Yettas-d lweqt anida ad teḥwaǧeḍ ayen i teɣriḍ akken, xas ur texdimeḍ ara yis, xas akka, il viendra après 30 ans, après 20 ans, le diplôme-nni tesɛiḍ, jamais txedmeḍ yis 30 ans, taggara, balak tura, la chanson Los Sordos, zemreɣ ad k-iniɣ d nettat, c'est la chanson la plus chouchoutée, hein, deg l'album-inu. Ur ẓriɣ ara ayen, parce que il y a le passage en espagnol, neɣ il y a le passage-nni country music, neɣ en trilingue, en français, en espagnol, il y a, voilà. un risque. Nruḥ ad tt-xedmeɣ. Nniɣ-as, je vais chanter en espagnol i Leqbayel, ad as-inin amek tamaziɣt ur s-yezmir ara, taqbaylit balak ur s-yezmir ara, neɣ ur tt-ihedder ara, ur tt-yettmeslay ara akken ilaq, ad iɣenni en espagnol. Nekkni nesɛa tayi akka. Et akka, nniɣ-as, je vais chanter en espagnol, peut-être si c'est le faux en anglais. Akka, nekk bɣiɣ tamaziɣt ilaq ad tt-nessiweḍ anda nniḍen, la commune, ilaq ad slen anda nniḍen. Amek i tettwaliḍ l'avenir n la chanson teqbaylit? Lukan, amer ufiɣ, ad s-fken azal d ameqqran, surtout les médias. Les médias, ils vont, ilaq ad tt-ɛiwnen aṭas, aṭas. Alaxaṭer tura llan avec, llan tura wid yeɣran la musique, llan des profs de musique, llan des grands musiciens. Ilaq, nniɣ-ak, ad s-fken azal d ameqqran, mais à l'avance, texdem un progrès. Texdem un progrès aṭas, aṭas, la chanson kabyle. Musicalement, neɣ même la poésie. Ma d la poésie, ad comparer la poésie yellan zik akked la poésie n tura, il y a une très grande différence. La poésie n zik, deg-s aṭas imeslayen n taɛrabt. Tura, la poésie n tura, elle est authentique, d tamaziɣt, teǧhed, ṣṣeḥḥa, rru, yeɛni, dinna, tanemmirt d tameqqrant, tameqqrant i yimedyazen i nesɛa akka tura. Xeddmen tamaziɣt taqurant, xeddmen ḥaǧa lɛali, nniɣ-as tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, nniɣ-as cḥal d abrid, cḥal d amedyaz i mlileɣ akka-ya, nniɣ-as tanemmirt deg wayen akka i txeddmem. Comparaison tmedyazt iɛeddan, enfin, ixedmen zik akka, ad tafeḍ taɛrabt, elle a dominé taqbaylit akka. Tanemmirt-ik a Saɛid. Tanemmirt i d-iɛerḍen akka-agi.